Xeyalê kanî mirenî. Zerrî bar kena se, çimî pey di manenî. Saqê benî puçî. Kanî lingan ra benî sî. Lerzêko bêqisûr dest pê keno. Sîyê, kemerê, koyê, ganî qileyêna zerreyî ra. Dinya xilîna, şîyayîş rê ray, dîyayîş rê roşt, wurîtiş rê taqet, şew ra hêvî nêmonena. Qehr, pawitene, wext, yew zî ponc quruşê kor nêkeno. Germê omin de kay beyra bivejîyo. Cilî, postalî, zerrî, zê pemîyê şenik bena. Vizîrê xwu ra meşermay, mirdî bo xwu pey ra. Ti eşkenê se, payîz de ti dînî de qehrîyena. Xwu mexapîne, xwu amoş meke û xwu vîra meke. Xeyalê kanî mirenî.